Kardom Karbi Anglong arat. Non kevangji niphai 11 lapen 12, dak Pinpo Sarade Krungsai ameipi padui pura. Atum kedang aphule aset vanglo jo. Lahelo. Lake hu patang kan isap pinpo pulo. Lalo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat sita vangji aphan ladak choningrilo niphai 12. La jo, color sitame non paint ponbomlo. Lahai lo jo. Jo, color abang hi ponbomlo. Nang tha jo. Lahai helo. Jo. Lalo. Lahai abang ke pu itum committee atum lo jo, non hi ponbomlo. Tangpo bo secretary. Oi, lapu lo jo. Adi? Tanglo. Oh. Pandal sitame hu kim ponbomlo jo. Pandal mate stage. Hu lahai atum helo jo. Kim ponbomlo jo. Thik ponbomlo. Lalo. Anke pu abang ke kitun kedangji anatthu paklang po dei ho. Kitun kedangji anatthu. Oh. Lalo. Jo. Labang ke dining hall pulo, mate kitun kedang adim. La jo cherap chitu dak tirikam, mate dak tebok terai, cherap chitu pu angthek lo. Ilitum recho aphan kachinghon pu hisap pen. Ilitum laso kacherap kachitu abang ke Karbi akhei hiyan. Itum akenangsot do, jo. Thepik ladak kitun kedang. Lalo, oh, jo. Lalo. Oh, lake. Oh, lahelo jo. Lalo jo. Anke. La. Hu labang ke riso terang lo, hu labang ke kecho kejun sitame longpo. Lalo. Dorpo ma dorde ma cho langdun. Dori ma. Dorpo di. Latum hu tangdet te. Oh, tokondetpo pulo lasi. Lalo jo. Enlok lo. Tangpo dokdok lo jo. Lalo. Stage lo labang ke. Pandal lo.